jak mówisz, Oluś? Jak ty umiesz mówić? Powiedz nam. No? Ojej, jaka świnka, no. Jest mama wyciera. No, dawaj, dawaj. Powiedz jeszcze coś, no. Gadło moje. Normalnie patrzy w kamerę i do kamery się śmieje. I gada do kamery. Teraz na tatę patrzy. I tata tak się uśmiecham do taty. Pocieszają mała. Do kamery tutaj, ale nasza aktorko, proszę tu do kamery.